Үтүө күнүнэн күндү ааҕааччыларбыт! Эһиэхэ анаан советскай, партийнай, государственнай, общественнай деятель Нөөрүктээйи Хаптаҕай, Үөһээ Бүлүү Быракаан нэһилиэктэрин, Мэҥэ Хаҥалас уонна Эбээн Бытантай улуустарын Саха Республикатын бочуоттаах олохтооҕо Юлия Николаевна Григорьева үбүлүөйдээх бэлиэ күнүн көрсө ыалдьыттыыр. Юлия Николаевна кэпсэтиибитигэр киириэх иннинэ эйиэхэ махталбытын биллэрэбит уонна маннык диэн ыйытыахпытын баҕарабыт. Юлия Николаевна, ааҕыы эн олоххор туох суолталааҕый? Кинигэ ааҕаммыт улааппыт дьоммут. Ол аана биэтэни телевизордар алдьаппат, радионы хаһан эмэстэҕит. Онон биһи тулаайах оҕолор хаамай дьарыкпыт бу кинигэ ааҕыта буолар. Мин аҕам олоҥхоһут этэ Оконешников Николай Саввич диэн. Ону Нооройу кытта куоракка киирэн театрга Дьулуруйа Ньургун Боотурга араас оруоллары оонньуур эбит. Дьахтар да куолаһынан ыллыыр эбит, эр да киһи куолаһынан ыллыыр эбит. Ону кини миигин олоҥхолуурга үөрэппитэ. Олох 5-6 саастаахпар ороҥҥо олордон баран айыым суруутаҕын арыйатын. Онтон устунан Мүдьүрүбэт Мүдьү Бөҕө диэн латыынныы суруллубут кинигэни миэхэ өрүү аахтарар этэ. Хас хололоннун даҕаны мин ол кинигэни бэйэм ааҕарбын таһынан киниэхэ ааҕар этим. Өссө буолаары буолан олох били ыарахан ыарыынан ыалдьа сытар буолан ыарыытын мүлүрүтээри ол олоҥхону миигин аах диэн олохтон баран хаалбыт этэ. Ону ийэм кэлэн эн олох бу өлбүт киһиэхэ ааҕа олороҕун диир дылы биһи ааҕар этибит. Аҕам оннук интеллигентнэй баҕайы киһи этэ. Онтон аҕабыт холобурунан биһи оҕолор бары кинигэ ааҕыытынан дьарыктаммыт дьон буоллахпыт. Луна Николаевна, эн сөбүлээн ааҕар айымньын уонна ааптарын. Хаамай биһиги Амма чигэ. Сөбүлээн ааҕарым. Уолум Тимофей Сметанины хос-хос ааҕар этэ. Биһи дьиэбитигэр библиотекалаах этибит. Майаҕа бу суруйааччыларбыт кинигэлэрин атыылаһаары били этэргэ дылы уот отто-отто хонор этибит деп подписка оҥостоору. Онтон билигин анекдот курдук кэпсэнэр буолла. Киһи барыта кинигэ ылан бэйэтин библиотекатын байынар, ону ааҕар, бэйэтин билиитин үрдэтинэр баҕа сүрдээх улахан этэ. Оттон нууччалыыттан биһиги ол саҕана ааҕар этибит Островскай, Молодая гвардия. Биһи учууталларбыт билигин ааттанар внеклассное чтение диэҥҥэ ол саҕаттан биһигини аахтара үөрэппиттэр эбит. Мин Хаптаайга кыра эрдэхпинэ Хаптаайы оскуолата экспериментальнай школа эрдэҕинэ үөрэммитим. Онно биһи биирдэ нэдиэлэҕэ хайаан да нууччалыы саҥарар этибит. Ону эн нуучча литературатын аахпаккаҕын эрэ хайдах даҕаны нууччалыы саҥарбат буоллаҕыт. Оннук биһитини үөрэтэллэр этэ. Юлия Николаевна билиҥҥи ыччакка ханнык кинигэни сүбэлиэҥ этэй? Билигин атын көлүөнэ ыччат кэллэҕэ дии. Онон быһа баттаан холобур хаманнык аах диэн киһи хайдах да кинилэргэ этэр кыаҕа суох. Ол гынан баран бу билигин программа үөскээтэр эбит. Холобур эн сахалыы суруйа олордоххуна уже переводтанан кэлэр суруктар баар буолбуттар. Онон киһи Биһи билигин особенно кырдьан бараммыт бу бестселлери ааҕар буоллубут. Урукку классическай суруйааччыбытын мин билигин барытын хос ааҕа сылдьабын. Черчилльтэн саҕалаан ону мин сүбэлиэм этэ бу улахан халайар үлэҕэ бэйэтин бэлэмнэнэр ыччат Черчилли ааҕыан наада. Уинстон Черчилль «Сила, воля, интеллигент» диэн наһаа үчүгэй кинигэ тахсыбыт. Биһи саҕана итинник кинигэни киһи кыайан булбат этэ. Мин билигин ол кинигэни ааҕа сылдьабын. Эн бэйэҥ хайдах халайааччыга бэлэмниэхтээххин, хайдах волялаах буолуохтааххын диэн, хайдах целеустремленный инникигэ дьулуурдаах буолуохтааххын диэн наһаа үчүгэй кинигэ эбит. Биһиги киэн туттар биир дойдулаахпыт Федор Кузнец Попов төрөөбүтэ 100 сылынан үгүс өрүттээх үлэлэр ыытыллаллар. Юлия Николаевна, эн санааҕар инникитин манна Федор Кузьмич аатын үйэтитиигэ өссө туох ханнык үлэлэр ыытыллыахтара нааданый? Оттон хаамый ыарахан вопрос билигин бу кини аатын сүгэр уулусса искибиэр туруорсуутун республика быһаарбакка олорор. Ону то уонна самый главный оҕолорбут оказывается военный форманы кэтэммэн ис хоһоонун өйдөөбөттөр. Дьоннорун ааттарын билбэттэр, тоҕо герой буолбуттарын үнүрүүн телевизорга диэн передача кэлбит. Оҕолорго бу тоҕо маннык кэтэллэрин быһааран баран таҥыннарыахха наада быһалар. Сөп. Оччоҕуна били патриотизм уруоктарын иин өссө күүскэ Бу оҕолор холобур саатан кыбыстан ыйыппаттар, потом миэхэ военная форма кэтэттибит. Оннук ыйытар оҕо баара туһуоҕу Ону биһиги оннорбут учууталларбыт иһин кэтэттэн баран быһаарыахтаах буолуохтара дии. Биһиги тоок военная форманы кэтэллэр. Онно кыра оҕо үстээх-түөртээх оҕо кэтэрдэллэр, таах куоталаһыы киэргэл курдук. Элбэх толкуйдар иһин биэриники үлэлэр наадалар. Учууталлар уура биннэрин. Ол иһин да Путин Владимир Владимирович бу кэнники наар оскуола иитии үлэ күүскэ туруохтаах диэн дьэ туруордулар дии. Быйылгы сылга Россияҕа наука уонна технология сылынан биллэрилиннэ. Наука уонна технология инники сайдыытын Юлия эн хайдах көрөҕүнүй? Наука сайдыытыгар өссө туох ханнык үлэлэр ыытыллыахтарын нааданый? Бүгүн Сергеев эттэ дии академик. Күн аайы баар буолуохтаах наука ситиһиилэрин олоххо киллэрии. Специально маннык ылларынан биллэрии буолбакка дии. Хассыдар интервью биэрдэ. Арктика уонна Сибиир син биир диир. Онон олохпутугар өрүү хаҥаны хаҥаны олоххо киллэрэн иһиэхпитин наада. Тем более интенне куйаарыгар билигин туох барыта баар. Биһи уола урут наар полезные советы диэнтэн ааҕар этибит. Билигин билигин уже ол наука ситиһиитин биһи хайдах баара хантан баара ылан туһаныахпытын сөп. Дьоннор Айсен Сергеевич креативная экономика диэн туруорар. Итиэн барыта наука ситиһиитин олох киллэриэ. Оччоҕуна өй үлэтинэн өй үлэтинэн хаччы хаччы киирэр. Ытык киһибитин Юлия Николаевна эйигин биһиги үөрэ, астына көрөбүт. Эн чэгиэн-чэбдик, кыраһыабай буолуун кистэлэҥэ туохха сытарый? Мин, мин бэйэ ветеринарный врач да буоламмын онтубуттан наһаа үөрэбин. Киһи бэйэтин организмын туохтан ыалдьарын, туох туһалааҕын барытын уже мин үөрэнэ сылдьан биллээм дии. Олоххо даҕаны. Ону мин сарсыарда аайы биир чаас сэрээккэ оҥоробун, массаж оҥоробун. Уонна 200 төгүл велосипед ороммор сытан эрэ тэбэбин. Күҥҥэ иккилии аҥар километр скандинавскай хаамыы оҥоробун. Аны мин соҕотох эрэ буолбатахпын, кэргэним эмиэ итиннэ. Олох иккиэн итинэн дьарыктанабыт. Уонна сирэйгин эмиэ эдэримситэр наадаттан эмиэ ЗОЖ диэн журнал ааҕаммын. Онтон эмээхситтэр сүбэлэрин, эдэрдэр сүбэлэрин биһи кыайан сиппэт косметика айан кыайан барбаппыт. Ону ЗОЖ диэҥҥэ биһиэхэ эмээхситтэргэ сөптөөх баар сүбэлэр иһин баар буолаллар. Кыра ыарыыларбытын онон эмтэнэн кээһэппэбит. Онон холобур бэтэринээр эрэ врач буолан буолбакка киһи барыта ити чэбдигирии ылыгар киһи бэйэтин организмын билиэхтээх, киһи бэйэтэ бэйэтигэр ыарыы кыра эрдэҕинэ көмөлөһөн ыарыыны дириҥэтиэххэ наада. Түмүккэ ыччакка анаан тугу этиэҥ этэй? Биһи ыччаттарбыт хайаан даҕаны үрдүк үрдүк диэн буолбатах, үчүгэй бэлиилээх ыччат үөскээн наада. Ол инниттэн өй-санаа өттүнэн ситии-хотуу өттө хоппут. Уонна туох диэн сүрэҕэлдьээбэккэ өй үлэтинэн дьарыктаныы. Эт-хаан. Кинигэ ааҕыы, кинигэ ааҕыы, сурунаалы ааҕыы. Урут мин уолум хаһыат аахтахпына, кыра кылааска сылдьан миигин кытта рядом олорон хаһыат ааҕар этим, оонньуу тахсыбакка. Уонна туох диэн, сибиэһэй аһылык аһаан диэн, суррогаты сиэмэн диэн. Билигин биһиги ферма диэн маҕаһыыннарбыт төһөлөөх үчүгэй натуральнай аһылыктары атыылыылларый? Ону иһиэххэ наада. Кыһалҕа кэллэҕинэ ыгылыйыма диибин. Уонна туох диэн туохха барытыгар киһиэхэ үтүөнү баҕарыахха наада дии. Духовнай өттүнэн байан иһиэххэ, кэрэни кэрэхсиэххэ диэн. Уонна кырдьаҕастары убаастаан диэн. Ити билигин волонтерское движение диэн аҕаламмыта сүрдээх үчүгэй. Оҕолор кэлэннэр кырдьаҕастарга ордук тыаларга муус таһыытыгар, мас хайытыытыгар, хаар түһэриитигэр хайдах курдук көмөлөһөллөрүй ити. Ис дууһаларыттан буолла үчүгэй, дууһалара кирдээти үйэ-саас тухары хаалыа кырдьаҕаска көмөлөһөр. Ону эмиэ оҕоҕо быһааран биэриэххэ наада волонтерское движение диэн тылы. Чэгиэн чэбдик доруобуйалаан этэҥҥэ буол, дьон-норуот сылаас истиҥ сыһыана хаһан да уостубатын, билиҥҥин курдук куруук мэлдьи үөрэ-көтө мичилийэ сырыттуу ытыктабыллаах Юлия Николаевна.